Kardom, neli birta thanmangpi Sami Beauty Beypi, lapen non nanglitum sodakdak lapen kenangsot abirta angton pen arju-iktha. Nijang Karbi Anglong Rongkhang, Hamren lapen Socheng constituency keparlo jasemet pet Baithalangso pen Tika adak tovar kehingno parpik pen ajok rong arat atum thurpak pen kacheselam pon. Sonsi alanglitum pen nangkethandun ateng ke arleng kethe kethe keding atum sitame labangso tovar si kaiketa me kedam kevang kachehelat ponlo. Tangte pi apotsi alanglitum selam ponpedet mate alanglitum labangso adak kedam ke amek selok ponhet tong kedam ma? Athe lapu-an atovar kehingno ta thik ponlongledet ason chikrongdet ke. Lasi akaprek thangnat kejongdunji ave. Athe alanglitum ta labangso tovar si kachehelatlo apot prapjin pen la Baithalangso pen Tiwa kacheleng atovar nangselam piponvektha pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM mate MLA Doctor Tuliram Ronghang lapen constituency kethom EM, MAC atum aphan chiningri. Non kechobom MLA Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame neli chiningrilo je prapjin pen Tika pen Baithalangso adak tovar nangsemar piji pusi ningthelo. Lapen ke Hamren EM do, lapen Socheng ta EM atum do, lasi alangtum sa chinilo kedam kevang ko-an kasiksak ni, lasi prapjin pen laso tovar nangsemar pipo pusi ningthelo. Anchal. Along la tovar kehingno along kam keklem, penang anamun itum pen chingvaisi itum klemlo. Tovar hingnopik ajok netum Baithalangso pen Tika adak kachehelat sungpik, lasi itum rong isi pen penang an atum pen chingvaisi itum kedam kevang siksak ong apot itum la longle kethok mate sand gravel kethok kam klem nang pusi itum choklemlo. Lasi isi kachiningriji alam abang ke lahelo, nelitum aphan laso tovar mesen ason ipitha, netum inglong kedam kevang siksakpik. Lasi non ason ason pu-an atovar kehingno pulote netum kacheleng aphan sungpikji, lalo ison abang ke. CEM aphan nanglitum pisi chiningri-ikpo? Itum bisikoi kachiningri-ikji alam abang ke lahelo, itum labangso tovar Tika pen Baithalangso tovar. Hamren pen haso dak abang ke hala ke Assam Mala tovar dokoklo. Sitame itum la PWD road, non chelengbom PWD road ke itum aphan mesen tovar nepitu lapen prapjin pen. Prapjin pen mesen atovar nepitu lapen ke laso atovar along netum aphan temar pusitame drain abang kenangsot, drain abang thangta avedet titi ajoine si tovar akeme asap pen itum kechelenglong ave. Atheke itum keso ke-un-e punon ajo jirlo phirlo punon ta itum lahelo kacheleng atovar. Netum keso kacheleng dam nangji, Baithalangso an dam nangji. Ajo ason pulo tangte netum kedam aphan torapik. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.